La 24e édition du Festival de cinéma israélien, qui a lieu à Paris du 18 au 26 mars, se déroule dans un contexte pour le moins particulier et qu'aucun des visiteurs de ce site n'a besoin qu'on lui rappelle. Du point de vue du cinéma et des images, puisque cette manifestation propose à la fois longs métrages, documentaires et courts métrages, pour la plupart sortis ou diffusés en 2023 avant le fameux 7 octobre, un festival de cinéma israélien se trouve désormais littéralement en porte-à-faux avec une réalité, à savoir le plus grand massacre de Juifs depuis la fin de la Deuxième Guerre mondiale, qui n'avait bien entendu pas anticipé. Il y a également une nouvelle donne géopolitique, car le camp pacifiste israélien se trouve en sérieuse difficulté devant la réalité de ce pogrom. Autant d'éléments qui nous permettent d'affirmer, avec prudence, que le cinéma israélien va raconter, disséquer et penser pendant très longtemps l'après-coup du 7 octobre. Dans ce contexte, l'un des films programmés cette année, Le Déserteur de Danny Rosenberg, qui met en scène un soldat israélien fuyant le champ de bataille de Gaza pour rejoindre sa petite amie l'espace d'une journée, pour s'apercevoir que l'armée pense qu'il a été kidnappé par le Hamas, prend une étrange signification. Un tel sujet ne risque pas d'être traité avant longtemps, car fuir Gaza est désormais un luxe impossible pour un soldat israélien. Et la tonalité comique de ce film ne risque pas de réapparaître avant longtemps. אתה יכול להגיד לי על במה מדובר? שלומי. שירני, קצת הסתבכתי. ב-5:41 התקבלה ההודעה הראשונה שהוא נהדר. כנראה שהוא נחטף, ובמקרה הכי גרוע הוא לא שרד את זה. You are the spirit of Jewish people protecting a Jewish land. He stole the telephone of my husband. אתה מבין את המשמעות של מה שאתה עשית? שירי! כמו דייג, כולם זורקים חכות, כולם. מוסד, מודיעין, שב"כ, כולם. הבן שלי הוא ילד אחראי, הוא חזק, הוא נאמן, הוא יודע לתפקד במצבי לחץ. Le Déserteur est un film du monde d'avant. Il y a aussi un plaisir à se plonger dans le monde d'hier. Du coup, ce festival du cinéma israélien apparaît comme une édition de transition. Autre question aussi, dans un contexte où la contre-offensive israélienne à Gaza, visant à débarrasser ce territoire de la férule du Hamas, tout en permettant à la population frontalière du Sud de retourner chez elle en sécurité, souffre d'une contestation de plus en plus vive de la part d'une partie des opinions publiques occidentales. Ce festival sera-t-il alors accueilli avec l'intérêt et le calme qu'il mérite ? Une tendance se dessine dans la programmation. Beaucoup d'Israéliens ou de résidents israéliens, dans les films qui nous sont proposés, se trouvent entre deux mondes. Le cinéma israélien, à travers les échantillons qui nous sont offerts, met en scène des individus confrontés à la difficulté de trouver leur place. C'est le cas de Daniel Auerbach, le film autobiographique de Daniel Volach, qui met en scène un juif orthodoxe qui abandonne la pratique religieuse pour s'installer dans un monde profane, laïque, séculier, où il est contraint de s'interroger sur sa double identité, juive et israélienne. David Volach avait réalisé en 2007 un classique du film israélien du début du XXe siècle, My Father, My Lord, qui filmait, sans manichéisme ni grand discours, à travers le regard sensible d'un garçon de 10 ans, le quotidien d'un rabbin, leader d'une communauté orthodoxe à Jérusalem. Daniel Auerbach devient instantanément un autre classique de ce réalisateur rare, avec 2 films en un peu moins de 20 ans. אוקיי, אני יהודי, לגיטימי. אתם היפר-יהודים? לא לגיטימי. תודה רבה, נחמד, היסטוריה מעניינת. אבל תעזוב אותי, מה אני קשור לזה? לא רוצה. זה הכל הסיפור האישי שלו. מבוסס עליו. החיים שלו. ואיך הוא עבר, ואיך הוא חזר. אני הולך ונדחף אל החרילות. אני פחות ופחות נהיה מובן. אני פחות ופחות מובן. אז כשאתה אומר אני אוהב אותך, זה שקר, אין שם שום אמת. בתוך מדינת התגלות. פשוט מתבייש ושירו אותך איתי, זה הכל. בבושה זה לא רגש לגיטימי? אני
אני לא מבין מאיפה אתה מביא כל כך הרבה עוינות ושנאה. שיריצו אותך! זה מה שאתה! Dans Running on Sand, d'Adar Shafran, c'est le destin d'un autre déplacé à la recherche de sa communauté qui est dépeint avec les difficultés d'un réfugié érythréen sans papier, plongeur dans un restaurant, sur le point de se trouver expulsé par la police israélienne et qui, après avoir été engagé dans l'équipe de football de Netanya, devient une star locale. Les demandeurs d'asile à Tel Aviv ou ailleurs en Israël se trouvent aujourd'hui partout. Gardiens, aides-soignants, plongeurs, plus rarement footballeurs. Ils parlent souvent hébreu, leur couleur de peau les distingue de la majorité des autres habitants, mais c'est comme si un voile noir les recouvrait. Omniprésents, mais invisibles, eux aussi, entre deux mondes. אם אתם שולחים אותנו חזרה לאריתריאה, אני מת. כולם פה? יש לנו נמלט! איפה? Jimmy, welcome. Hi, I'm Neta, the team CEO. תכירו, ג'ימי מיקל, היהלום החדש של מכבי רמי לוי נתניה, הישר מניגריה. חושבים שאני שחקן כדורגל מניגריה. I remember my first day here. If you want a tip from me, don't eat the hummus in Benzona. It's not good. Who are you? איך את ואבא שלך תראו שהשחקן שאתם הבאתם הוא בכלל פליט? היי, משטרת ההגירה. צוק, גבר. תביני ירוק. חייב לרוץ. רוץ! Enfin, dans le très étonnant The Future de Noam Kaplan, une femme médecin a mis au point un algorithme permettant d'identifier les individus susceptibles de commettre un acte terroriste. Lorsque le ministre israélien du Tourisme est assassiné par une jeune Palestinienne, le médecin tient à rencontrer la meurtrière pour comprendre pourquoi son algorithme s'est montré défaillant. Au fil de ces discussions, dans un processus courant au cinéma, l'Israélienne découvre bien des points communs avec la terroriste. The Future devient alors une métaphore de la cohabitation inévitable entre Israéliens et Palestiniens. Mais nous étions en 2023. On l'a compris, c'est un film du monde d'avant. Il faut désormais attendre ceux du monde d'après. העתיד שלך כבר מאחורייך. תגידי, אני רצחתי את שר החלל והתיירות? אני רצחתי את שר החלל והתיירות. פני ימינה אל העתיד. זמן מוערך בפקק 18 דקות. את רוצה להיות אימא, נכון? אני אתן לך את המתנה הזאת. נכנסות עכשיו לתקופה עם הרבה מאוד הורמונים, אז אם את מרגישה שאת משתגעת... אני בסדר גמור. My name is Dr. Nurit Bloch, and I can see the future. לפי הודעה שלך, תכננת את הרצח הזה על דעת עצמך בלי שום שותף. את מבינה את הסיכוי מול הסיכון, נכון? היא תהיה בהיריון במקומי עם הילד שלי ושל יורם. אני לא יודעת אם אני יכולה לסמוך עליה. דיברתם על כסף? הלכת ורצחת. אולי מי אמא שלך? איך שונאת את אמא שלך? לא מגיע לי חיבוק. היא כן بدها تحصلي على حياة منيحة. كان بدها يكون لك مستقبل. למה את עושה את זה? את תדעי.